Es un carro. ¿Es una moto? Ah. No manches, era perfecto. Pero pues es que no lo tienes que pegar, ya te había dicho. Esto es, ¿quién es este? Ay, falló horriblemente, pero bueno. ¿Y cómo fue que hicimos esta fogata, mi amor? Mira, tu abuelito ahí viene con más cosas. ¿Cómo le hicimos bien rápido? Sí, ¿verdad? Fue muy rápido. Como en un minuto. Y hay que sacar la hielera, suegro. Pues la hielera, chelas, jugo. Para armar la bohemia, ¿no? Los besos, todo. ¿Cómo? Ah, chinga. Oye, bebé, ¿amas a mami? ¿Mami es grosera o es linda? Te estoy grabando que me dices feo, ¿eh? Sí. ¿Dónde vas? Mi güerito es lindo. Por acá. Pero por acá, mira. Hola, niño, ¿tú cómo te llamas? ¿Y cuántos años tienes? ¿Me das un beso de amor? ¿Cuántos? 3, mi tío, pero no importa. Ay, Tato, todos los estás echando a la fogata. ¿Eh? ¿No? Yo para echarlo a la... Ay, tu dron ni lo... Bueno, no, ya no Para echarlo a sirve. la fogata. Pero lo tendría que haber cargado. Cargado, pero al coche y ni lo Cargado, trajiste. estaba el coche. Cargado en el coche. Ajá. Renato, ¿algunas palabras para el video que me pediste? Esto es... A ver, ¿qué opinas de esta fogata? Digo, bueno, porque bueno, solo porque se perdió. Está linda, ¿no? ¿Cuántos bombones te has comido? 3. Ay, yo como 4. Tú, Gabriel, ¿qué tienes que decir? ¿Te gusta el mar? ¿Te gusta el mar? No. ¿La arena? ¿Sí? ¿Te gusta? Ah, wow. ¿La alberca? Voltea. Voltea. Ay, te casas. ¿Te gusta la arena? Sí, mami. Porque jugamos lindo, ¿verdad? Sí. Y como nos amamos, pues Sí. eso es lindo, eso es bueno. Di adiós, mi amor. Adiós, amigos. Di adiós. Adiós, amigos.